Bonjour, chère famille de Voix Céleste, que la paix du Seigneur Jésus-Christ soit avec vous. Je vous souhaite la bienvenue dans ce temps de prière et de puissance, un moment sacré où nous allons invoquer le Dieu des combats spirituels, celui qui se lève pour défendre ses enfants. Aujourd'hui, nous allons méditer et prier avec le psaume 35, une prière de David qui invoque Dieu comme le défenseur de sa cause face à ceux qui s'élèvent injustement contre lui. Ce psaume n'est pas une simple lecture, c'est une arme spirituelle, une déclaration de foi et de confiance totale en Dieu quand les attaques se multiplient. Si tu passes par des temps d'opposition, d'injustice, de jalousie, de trahison, ou si des ennemis spirituels s'élèvent contre toi, cette prière est pour toi. Dieu combattra à ta place. Mais avant de commencer, prends un instant pour cliquer sur j'aime. Cela aide à répandre la parole et à faire connaître la puissance de la prière. T'abonner à la chaîne Voix Céleste et activer la cloche pour ne rater aucune prière quotidienne. Et surtout, écris ton intention de prière dans les commentaires. C'est un acte de foi puissant, car quand nous unissons nos prières, le ciel agit. Maintenant, entre dans le calme. Respire profondément, ouvre ton cœur et dis avec moi: Seigneur, parle-moi à travers ta parole et combat mes combats. Seigneur, Dieu de justice et de puissance, aujourd'hui je m'approche de toi avec humilité, mais aussi avec confiance. Tu es le Dieu des armées célestes, celui qui ne dort ni ne sommeille, celui qui voit les cœurs et qui connaît la vérité cachée derrière chaque attaque. Je viens à toi, Seigneur, comme David est venu à toi dans le psaume 35 en disant: Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combatte ceux qui me combattent. Prends le bouclier et le petit bouclier, et lève-toi pour me secourir. Ô Dieu, lève-toi dans ma vie. Fais taire la voix de l'accusateur. Que ta justice éclate là où le mensonge règne. Là où l'on a voulu me piéger, ouvre un chemin de délivrance. Là où l'on a parlé contre moi, que ta vérité triomphe. Là où l'on a voulu m'humilier, élève-moi par ta grâce. Je ne me confie pas dans mes propres forces. Je ne riposte pas selon la chair, mais je me réfugie sous ton ombre, ô Dieu des batailles spirituelles. Toi seul es mon défenseur, mon avocat, mon guerrier céleste. Que ceux qui en veulent à ma vie soient honteux et confus. Que ceux qui méditent ma perte reculent et soient couverts de honte. Psaume 35, verset 4. Oui Seigneur, toi seul as le dernier mot. Tu es le Dieu qui inverse les situations. Tu transformes la honte en gloire, la douleur en victoire, les larmes en joie. Je proclame aujourd'hui que mes ennemis ne triompheront pas, parce que tu combats pour moi, parce que ma cause est entre tes mains, parce que tu es mon refuge dans la détresse et ma forteresse dans le combat. Reste avec moi dans cette atmosphère de foi et d'autorité. Dans la prochaine partie, nous allons prier pour que Dieu déploie ses anges et renverse les plans de l'ennemi. Prépare ton cœur, car la victoire commence à se manifester dès maintenant. Père éternel, toi qui sièges sur ton trône dans les cieux, toi qui gouvernes les nations avec justice, aujourd'hui je m'incline devant ta majesté pour te confier mes combats. Seigneur, je crois que tu n'abandonnes jamais tes enfants et que ta main n'est pas trop courte pour sauver. Tu dis dans ta parole: l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Psaume 34, 8. Alors Seigneur, que tes anges guerriers se tiennent autour de moi, autour de ma maison, de ma famille, de mes projets, autour de ceux que j'aime et de tout ce que tu m'as confié. Déploie ta muraille de feu, Seigneur. Que toute flèche tirée contre moi soit renvoyée à l'expéditeur. Que toute langue qui s'élève en jugement contre moi soit condamnée par ta justice. Car ma justice vient de toi, ô Éternel des armées. Seigneur, je ne répondrai pas à la haine par la haine, ni au mal par le mal, mais je m'abrite dans ta lumière, et je laisse ta gloire combattre à ma place. Toi qui es fidèle depuis des générations, tu as défendu Moïse face à Pharaon, tu as protégé David face à Saül, tu as fermé la gueule des lions pour Daniel, et tu as ouvert la mer pour ton peuple. Alors, Seigneur, fais-le encore aujourd'hui. Combatte ceux qui me combattent, Seigneur. Détruis les plans cachés des méchants. Fais tomber les pièges qu'ils m'ont tendus, et que leurs propres filets deviennent leur ruine. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Psaume 35, 6. Ô Dieu, envoie ton ange devant moi, éclaire mon chemin, détruis les embûches du malin, et accorde-moi une protection surnaturelle. Que mon cœur demeure dans la paix, car je sais que tu es mon bouclier, et que nul ne peut m'atteindre sans ta permission. Tu es le Dieu qui dit:
Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne sois pas effrayé, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je t'aide, je te soutiens de ma droite triomphante. Ésaïe 41, 10. Alors aujourd'hui, Seigneur, je reçois ton aide, je reçois ta paix, je reçois ta victoire. Je déclare que mes ennemis sont déjà confondus, non par mes paroles, mais par ta présence redoutable. Car là où tu es, les ténèbres ne peuvent subsister. Reste connecté à ce moment de foi. Dans la prochaine partie, nous allons prier pour que Dieu restaure ta dignité là où tu as été humilié et qu'il transforme tes larmes en puissance spirituelle. Car celui qui sème dans les pleurs récoltera dans la joie. Père éternel, toi qui vois tout, toi qui entends les soupirs de ton enfant dans le secret, je viens devant toi aujourd'hui, les mains ouvertes, le cœur blessé mais confiant, parce que je sais que tu es le Dieu qui restaure. Seigneur, tu connais mes combats, tu connais les blessures invisibles, les trahisons, les injustices, les rejets, les humiliations. Tu connais tout ce que j'ai enduré en silence. Et tu dis dans ta parole, l'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Psaume 34, verset 19. Alors Seigneur, aujourd'hui viens panser mon cœur. Essuie mes larmes, relève ma tête. Là où j'ai été abaissé, élève-moi par ta main puissante. Là où j'ai été rejeté, accorde-moi la faveur et la restauration. Seigneur, il y a des mots qui ont blessé, des regards qui ont jugé, des mains qui ont trahi, mais je décide aujourd'hui de pardonner. Je pardonne non pas par faiblesse, mais par amour pour toi, parce que je ne veux pas que la rancune me vole ma paix. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Psaume 23, 5. Oui Seigneur, prépare cette table de gloire. Fais de mes larmes un parfum de victoire. Que chaque humiliation devienne un témoignage de ta fidélité. Que chaque chute me rapproche de ta main secourable. Je crois, Seigneur, que rien de ce que j'ai vécu n'est perdu, que tu transformes même mes douleurs en puissance spirituelle. Car tu dis dans ta parole, ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec chant d'allégresse. Psaume 126, verset 5. Alors je sème mes larmes aujourd'hui, Seigneur. Je te les offre comme un sacrifice. Et je déclare, je ne pleurerai pas en vain. Mon Dieu me relèvera. Mon Dieu me restaurera. Mon Dieu me fera voir sa bonté, même au milieu des combats. Seigneur, rends-moi la joie de ton salut. Redonne à mon âme la force d'espérer. Que ma dignité soit restaurée non par les hommes, mais par ta main glorieuse et juste. Ne quitte pas ce moment saint. Dans la prochaine partie, nous allons prier pour que Dieu te couvre de sa lumière et fasse fuir toute force des ténèbres autour de toi. Car quand la lumière de Dieu se lève, aucune puissance de l'ennemi ne peut résister. Éternel mon Dieu, toi qui es lumière parfaite, toi qui dissipes les ombres, les doutes et les peurs, je viens devant toi aujourd'hui pour t'inviter à illuminer chaque recoin de ma vie. Ta parole dit, ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Psaume 119, verset 105. Alors Seigneur, que ta lumière éclaire mes pas. Là où je ne comprends pas, donne-moi la révélation. Là où je me sens perdu, guide-moi par ton esprit. Là où les ténèbres veulent régner, fais jaillir ton éclat glorieux. Seigneur, dans ce monde rempli de confusion, entoure-moi de ta clarté. Fais disparaître toute forme de peur, d'angoisse, de tristesse, et remplis-moi de ta paix divine. L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie, de qui aurais-je peur? Psaume 27, 1. Oui Seigneur, je n'ai plus peur. Je ne crains ni la nuit ni les menaces invisibles, car ma vie est cachée en toi, et ta lumière repousse les ténèbres autour de moi. Ô Dieu, fais briller ta lumière dans ma maison, dans ma famille, dans mes pensées, dans mes projets. Que tout ce qui vient des ténèbres soit exposé et détruit. Que les complots secrets soient révélés, que les chaînes spirituelles soient rompues, et que la paix règne là où le chaos voulait s'imposer. Je déclare, la lumière de Dieu envahit ma vie. Elle éclaire mes décisions, elle purifie mes intentions. Elle transforme mon environnement. Seigneur, comme tu l'as fait pour Israël, guide-moi par ta nuée le jour et ton feu la nuit. Qu'aucune confusion ne me dirige. Que ce soit ton Esprit Saint qui conduise mes pas chaque jour. Le peuple qui marchait dans les ténèbres a vu une grande lumière. Ésaïe 9.2. Oui Seigneur, aujourd'hui je vois cette lumière. Elle guérit mes blessures, elle réchauffe mon âme.
Elle repousse les forces contraires et me redonne la paix. Fais briller ton visage sur moi, ô Éternel. Que ma vie devienne un témoignage éclatant de ton amour. Et que partout où j'irai, ta lumière me précède et me protège. Dans la prochaine partie, nous allons prier pour que Dieu ferme la bouche de ceux qui t'accusent injustement et qu'il transforme leurs paroles en instruments de ta promotion divine. Reste connecté, car Dieu va tourner ta situation en faveur. Seigneur mon Dieu, tu es le Dieu de la justice parfaite, celui qui voit tout, celui qui entend ce que les hommes murmurent dans l'ombre. Rien ne t'échappe, ô Éternel. Aujourd'hui, je viens devant toi, le cœur humble, mais avec la certitude que tu défends ceux qui marchent dans la droiture. Car ta parole dit, « Aucune arme forgée contre toi ne réussira, et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. » Ésaïe 54, 17. Seigneur, je m'appuie sur cette promesse. Ferme la bouche des accusateurs, réduis au silence les voix qui calomnient, et mette la honte sur ceux qui cherchent ma chute sans raison. Je ne répondrai pas à la médisance par la colère, ni à la trahison par la vengeance, mais je laisse ta justice parler à ma place. Car tu es celui qui renverse les jugements injustes et qui transforme les accusations en témoignages de gloire. Des témoins injustes se lèvent, ils m'interrogent sur des choses dont je ne sais rien. Psaume 35, verset 11. Oui, Seigneur, David a connu la calomnie. Joseph a été accusé faussement. Daniel a été jeté dans la fosse à cause de la jalousie, mais dans chaque cas, tu as eu le dernier mot. Alors, Seigneur, aie le dernier mot dans ma vie. Là où on m'a accusé, défends ma cause. Là où on a menti sur moi, révèle la vérité. Là où on a voulu m'enterrer, fais jaillir ta lumière. L'Éternel combattra pour vous, et vous, gardez le silence. Exode 14, 14. Je choisis de garder le silence, Seigneur, car je sais que tu plaides ma cause mieux que moi. Tu es mon avocat céleste, celui qui prend ma défense devant les trônes spirituels. Fais que les paroles qui ont été dites contre moi soient retournées pour ma promotion. Que les plans du malin se transforment en opportunités divines. Là où on m'a fermé des portes, ouvrant de plus grandes par ta main souveraine. Je déclare que toute langue mensongère tombe en disgrâce et que toute parole malveillante devient un tremplin vers ma destinée. Celui qui creuse une fosse y tombera, et la pierre qu'il roule reviendra sur lui. Proverbe 26, 27. Seigneur, rends inutiles les complots. Renverse les projets de ceux qui veulent nuire à ton enfant, et montre à tous que tu prends soin de ceux qui t'appartiennent. Je t'élève, Seigneur, car je sais que ma cause est entre tes mains. Et si tu es pour moi, qui sera contre moi? Dans la prochaine partie, nous allons prier pour que Dieu fortifie ton esprit, te donne la paix au milieu du combat, et fasse de toi un témoin de sa fidélité, même en pleine tempête. Seigneur, mon âme s'élève vers toi. Toi seul est ma force quand je me sens épuisé, mon refuge quand la tempête fait rage autour de moi. Tu dis dans ta parole, « L'Éternel est ma force et mon bouclier. Mon cœur se confie en lui, et je suis secouru. » Psaume 28, 7. Alors aujourd'hui, Seigneur, je dépose devant toi mes inquiétudes, mes combats visibles et invisibles, mes peurs, mes blessures, mes découragements. Je reconnais, Seigneur, que sans toi, je ne peux rien faire, mais avec toi, je peux tout surmonter. Je crois que même dans la tourmente, tu es à mes côtés comme un rocher inébranlable. Seigneur, fortifie mon âme. Renouvelle mon courage. Donne-moi la force de me lever chaque matin avec foi, même quand mes yeux voient le contraire. Ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Ésaïe 40, 31. Oui, Seigneur, fais-moi voler au-dessus de mes épreuves. Donne-moi la vision de l'aigle spirituel, qui ne craint pas la tempête, mais s'en sert pour s'élever plus haut. Quand l'ennemi murmure que tout est fini, je déclare, non, mon Dieu n'a pas dit son dernier mot. Quand la peur veut m'envahir, je proclame, l'Éternel est ma paix et ma force. Remplis mon cœur, Seigneur, de ton repos divin. Fais taire les voix du doute et de la panique. Donne-moi cette paix surnaturelle que le monde ne peut ni donner ni ôter. Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Jean 14, 27. Seigneur, je choisis la paix, même au cœur de la tempête. Je choisis la confiance, même dans l'attente. Je choisis de croire, même quand je ne vois rien encore. Car tu es le Dieu qui travaille en silence.
le Dieu qui prépare des victoires pendant que je dors, le Dieu qui change les saisons en ma faveur. Je ne crains plus le lendemain, car mon avenir est dans ta main puissante. Je ne redoute plus mes adversaires, car c'est toi qui combats pour moi. L'Éternel donnera la force à son peuple. L'Éternel bénira son peuple par la paix. Psaume 29, verset 11. Merci Seigneur pour cette paix qui m'envahit maintenant. Merci pour la sérénité que ton esprit dépose en moi. Merci, car je sais que je ne suis pas seul. Tu es là, fidèle à tes promesses. Dans la prochaine partie, nous allons prier pour que Dieu ouvre des chemins de percée, qu'il te fasse sortir des blocages et t'élève au-dessus de tout obstacle. Prépare ton cœur, car la saison du relèvement commence maintenant. Seigneur mon Père céleste, je viens devant toi avec confiance, car tu es le Dieu qui ouvre des portes que nul ne peut fermer, et qui ferme celles que nul ne peut ouvrir. Tu es le maître des temps et des circonstances, celui qui renverse les montagnes et trace un chemin dans le désert. Aucune muraille ne peut te résister, aucun verrou spirituel ne peut t'arrêter. Voici, j'ai mis devant toi une porte ouverte que personne ne peut fermer. Apocalypse 3:8. Seigneur, regarde ma vie aujourd'hui. Tu vois les portes qui semblent bloquées. Celles du travail, de la santé, du mariage, de la paix, de la restauration. Tu vois les retards, les oppositions, les chaînes invisibles. Mais je crois que rien n'est impossible à toi. Seigneur, parle, et les murs tomberont. Souffle, et les barrières seront brisées. Étends ta main, et tout ce qui me retenait prisonnier cédera. Je t'invite, Seigneur, dans chaque domaine de ma vie. Entre dans mes projets, mes relations, mes décisions. Je ne veux rien construire sans toi. Car sans toi, tout est fragile, mais avec toi, tout devient solide. L'Éternel combattra pour vous, et vous garderez le silence. Exode 14:14. Je te confie ces situations où je n'ai plus de solution humaine. Ces prières restées sans réponse, ces chemins sans issue apparente. Je crois que tu es déjà à l'œuvre, même si mes yeux ne voient rien encore. Seigneur, brise les malédictions générationnelles. Brise les chaînes de l'échec, de la peur, du rejet, de la stagnation. Fais tomber les barrières spirituelles qui se dressent devant ma destinée. Que tout esprit de blocage soit détruit par ton feu. Que toute porte que l'ennemi a scellée soit ouverte par ton autorité. Que ta lumière éclaire mes pas et me conduise vers ma percée. Quand Israël sortit d'Égypte, la mer le vit et s'enfuit. Le Jourdain retourna en arrière. Psaume 114, versets 1 à 3. De la même manière, Seigneur, que tout obstacle se retire devant moi. Que tout fleuve de difficulté s'écarte à ton commandement. Car je marche avec le Dieu des miracles, le Dieu qui fait jaillir l'eau du rocher et la vie du désert. Seigneur, ouvre des portes inattendues. Fais tomber les murailles comme à Jéricho. Fais-moi voir que ta puissance n'a pas de limite. Même là où tout semble fermé, tu es capable de créer un passage nouveau. Ne vous souvenez plus des choses passées. Voici, je vais faire une chose nouvelle. Elle germe déjà, ne la remarquez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Ésaïe 43, 18 à 19. Merci Seigneur, car je crois que les choses changent dès maintenant. Merci, car le vent de ta faveur commence à souffler. Merci, car tu rends possible ce que l'homme jugeait impossible. Je te rends gloire pour les portes qui s'ouvrent, pour les opportunités que tu prépares, pour les témoignages que tu vas susciter à travers cette prière. Je proclame avec foi, je suis libre. Les blocages sont tombés, les portes sont ouvertes. Et personne ne pourra refermer ce que Dieu a décidé d'ouvrir. Dans la prochaine partie, nous prierons pour la victoire totale sur les ennemis spirituels et physiques, afin que tout ce qui s'oppose à ton élévation soit renversé par la main de Dieu. Prépare ton esprit à la prière de guerre spirituelle. Seigneur, toi qui es le Dieu des armées célestes, aujourd'hui je viens me réfugier sous ton autorité. Tu es mon bouclier, mon refuge et ma forteresse. Quand tu te lèves, aucun ennemi ne peut tenir debout. Éternel, que ceux qui en veulent à ma vie soient confondus et honteux. Que ceux qui méditent ma perte reculent et soient couverts d'ignominie. Psaume 35, verset 4. Père, lève-toi et combat pour moi. Je ne me bats pas avec mes forces, mais avec ton nom. Car il est écrit, ce n'est ni par la force ni par la puissance, mais par mon esprit, dit l'Éternel des armées, Zacharie 4, 6. Seigneur, je te remets à mes combats, visibles et invisibles, ceux que je connais et ceux que je ne vois pas. Les jalousies, les trahisons, les attaques spirituelles,
les paroles de malédiction et les complots cachés. Je déclare que toute langue qui s'élève contre moi en jugement sera condamnée. Car tel est l'héritage des serviteurs de l'Éternel. Ésaïe 54, 17. Seigneur, que tes anges puissants se tiennent autour de moi comme un mur de feu. Qu'ils dispersent les forces des ténèbres. Qu'ils confondent ceux qui veulent ma chute. Et qu'ils transforment leurs pièges en bénédiction pour ma vie. Que leur chemin soit ténébreux et glissant. Et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Psaume 35, 6. Père, que tout plan diabolique soit renversé. Que toute conspiration contre ma vie échoue. Que toute main levée contre ma destinée soit paralysée par ton feu. Je déclare que je ne mourrai pas, mais je vivrai pour raconter les œuvres de l'Éternel. Psaume 118, 17. Je déclare que toute arme forgée contre moi échoue dès cet instant. Seigneur, fais-moi voir la délivrance que tu accordes à ceux qui t'aiment. Fais-moi expérimenter la paix après la tempête, la lumière après la nuit, et la victoire après le combat. Car il est écrit, l'Éternel est un guerrier, l'Éternel est son nom. Exode 15, 3. Seigneur, combats ceux qui me combattent. Défends ma cause contre ceux qui s'élèvent contre moi. Que leurs projets se retournent contre eux. Que ce qu'ils avaient préparé pour me nuire soit utilisé pour m'élever. Car toi, Seigneur, tu changes le mal en bien. Tu transformes les attaques en tremplin pour ma gloire. Tu fais de mes ennemis un marchepied pour ma destinée. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Psaume 23, verset 5. Merci Seigneur, car ma victoire est certaine en toi. Même quand l'ennemi croit m'avoir atteint, tu relèves ma tête comme celle d'un roi. Tu me fais marcher au-dessus des eaux et tu mets mes pieds sur le roc solide de ta parole. Aujourd'hui, je proclame que le combat est terminé, que la guerre spirituelle est remportée et que la paix de Dieu s'établit sur ma vie. Dans la prochaine partie, nous entrerons dans une prière de restauration totale. Dieu va guérir ton cœur, réparer les pertes, restaurer ta joie et te redonner tout ce que l'ennemi t'a volé. Prépare ton âme à recevoir la plénitude de sa bénédiction. Seigneur, toi le restaurateur de l'âme, je viens devant toi avec mon cœur ouvert, car je crois que rien n'est perdu avec toi. Tu es le Dieu qui redonne vie à ce qui semblait mort, le Dieu qui relève ce qui était tombé et qui restaure tout ce que l'ennemi a dérobé. Je vous remplacerai les années qu'ont dévoré la sauterelle, le Gélec, le Hassil et le Gazam, ma grande armée que j'avais envoyée contre vous. Joël 2, 25. Oui Seigneur, ces années de douleur, de trahison, d'attente et de perte, tu les transformes en années de gloire et de témoignage. Tu changes la honte en honneur, la stérilité en fécondité, le désert en jardin luxuriant. Père, je te remets tout ce que j'ai perdu. Les opportunités manquées, les relations brisées, les projets avortés, les forces dissipées, les rêves abandonnés, les saisons gaspillées. Je crois que tu es capable de tout restaurer, même ce que je croyais définitivement perdu. Seigneur, souffle sur ma vie comme sur les ossements desséchés dans la vallée d'Ézéchiel. Ramène à la vie ce qui n'était plus qu'un souvenir. Rassemble, répare, rétablit, reconstruit. Fais de mon passé une semence de bénédiction pour mon futur. Les tiens rebâtiront sur d'anciennes ruines, tu relèveras des fondements antiques, on t'appellera réparateur des brèches, celui qui restaure les sentiers, Ésaïe 58, 12. Seigneur, je te demande de guérir ce qui a été blessé. Guéris mes émotions, mes pensées, mes souvenirs. Rends-moi la paix que les déceptions m'ont volée. Donne-moi la force d'aimer à nouveau, de croire à nouveau, de rêver à nouveau. Je proclame que le temps de la restauration est arrivé. Ce que l'ennemi m'a pris injustement, tu me le rends au centuple par ta grâce. Tu prépares une nouvelle saison où je marcherai dans l'abondance et où ma joie ne dépendra plus des circonstances. Quand l'Éternel ramena les captifs de Sion, nous étions comme ceux qui font un rêve. Psaume 126, verset 1. Oui Seigneur, je crois que tu vas me surprendre. Ce que je n'espérais plus va ressusciter. Ce qui me faisait pleurer va me faire rire. Tu vas faire éclater ta gloire dans ma vie. Et ceux qui m'ont vu dans la détresse me verront dans la bénédiction et rendront gloire à ton nom. Merci Seigneur pour cette restauration en profondeur, pour cette renaissance intérieure, pour cette guérison invisible mais réelle. Tu fais de moi un témoignage vivant de ta fidélité. Dans la prochaine partie, nous allons élever une prière d'action de grâce pour remercier Dieu avant même de voir le miracle et proclamer que la victoire est déjà acquise.
car la gratitude attire encore plus de bénédictions. Seigneur Tout-Puissant, je viens vers toi avec un cœur rempli de gratitude, car je sais que même avant de voir la victoire, tu es déjà à l'œuvre. Ta parole dit: « Rendez grâce en toutes choses, car c'est la volonté de Dieu pour vous dans le Christ Jésus. » 1 Thessaloniciens 5:18. Aujourd'hui, je t'élève des actions de grâce, pour chaque souffle que tu me donnes, pour chaque instant de vie même difficile, pour chaque combat où tu m'as déjà soutenu. Merci Seigneur pour les victoires invisibles, pour les obstacles que tu as déjà renversés dans le ciel avant qu'ils n'atteignent ma vie. Merci pour les ennemis que tu as confondus avant même qu'ils ne parlent. Merci pour la protection que tu déploies chaque jour autour de moi et de ma famille. Je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Psaume 34:1. Seigneur, je choisis de t'adorer même dans les épreuves. Je choisis de chanter même quand le chemin semble long. Je choisis de proclamer que la victoire est déjà acquise, car toi, Seigneur, combats pour moi et rien ne peut t'arrêter. Merci pour la restauration promise. Merci pour les bénédictions à venir. Merci pour la paix qui remplit mon cœur. Merci pour la joie qui surpasse les circonstances. Louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Psaume 136, verset 1. Seigneur, je t'exalte pour la victoire sur mes ennemis visibles et invisibles, la libération de tout piège tendu contre moi, la restauration de ma vie, de ma famille et de mes projets, et la faveur divine qui m'accompagne partout où je vais. Je t'offre ma louange comme un parfum agréable. Je t'élève ma voix comme une proclamation de foi, et je proclame que la gloire de l'Éternel est déjà à l'œuvre dans ma vie. Seigneur, je t'élève et t'exalte, non seulement pour ce que tu as fait, mais pour ce que tu feras encore, car je sais que toi seul transformes la situation et rends l'impossible possible. Dans la prochaine partie, nous allons entrer dans une prière prophétique de déclaration sur ta vie, affirmant la victoire, la protection, la faveur et la prospérité sur tous les domaines de ton existence. Prépare ton cœur à répéter avec foi ces déclarations puissantes. Seigneur Tout-Puissant, je m'avance avec foi devant ton trône, et je proclame la victoire sur chaque domaine de ma vie. Ta parole dit: « Celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que je fais, et il en fera de plus grandes. » Jean 14:12. Aujourd'hui, Seigneur, je déclare avec assurance: tout ce qui se dresse contre moi tombe maintenant. Toute parole, tout complot, toute force malveillante est annulée. Je marche dans la paix, sachant que tu combats pour moi. Aucun mal ne m'atteindra, aucun piège ne réussira, aucun danger ne m'approchera sans ta permission. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les délivre. Psaume 34:8. La faveur de Dieu me précède à chaque pas. Les portes fermées s'ouvrent. Les opportunités inattendues me conduisent à la prospérité. Tout ce qui a été perdu est rétabli au centuple. Mon passé devient un témoignage de gloire. Les échecs se transforment en victoire. La paix de Dieu habite dans mon cœur. La joie du Seigneur est ma force. Rien ni personne ne peut troubler ma sérénité. Je marche dans mon appel et ma vocation. Ma vie impacte et bénit les autres autour de moi. Chaque jour, je progresse dans les plans de Dieu pour ma vie. Seigneur, je proclame que toute langue mentant contre moi est brisée, que toute barrière invisible est renversée, et que tous mes ennemis se confondent devant moi. Que le malheur frappe ceux qui me haïssent sans cause, mais que je sois entouré de paix et de bénédiction. Psaume 35, verset 27. Je proclame ces déclarations avec foi et puissance. Je suis protégé par Dieu dans tout ce que je fais. Ma vie est une source de bénédiction et d'influence positive. La prospérité et la faveur divine m'accompagnent chaque jour. Tout obstacle devant ma destinée est détruit maintenant. Mes ennemis se confondent et ma gloire éclate. Seigneur, je t'exalte pour ce que tu as déjà accompli et pour ce que tu accompliras encore. Que ma vie devienne un témoignage éclatant de ton amour et de ta puissance. Que mes paroles et mes actes reflètent la victoire que tu as donnée. Merci Seigneur pour cette victoire complète. Merci pour la protection divine. Merci pour la restauration. Merci pour la paix et la joie qui règnent désormais sur ma vie. Dans la prochaine et dernière partie, nous allons conclure avec une prière de bénédiction finale, des affirmations prophétiques à répéter quotidiennement, et l'invitation à marcher dans l'engagement avec Dieu pour une vie transformée. Seigneur Tout-Puissant, je t'élève des actions de grâce pour ce moment de prière, pour la victoire que tu as accordée, pour la protection que tu as déployée,
pour la restauration et la faveur qui se manifestent maintenant. Père éternel, je proclame sur ma vie et sur la vie de tous ceux qui prient avec moi aujourd'hui. Que tes anges gardent chaque pas que nous faisons. Que la main de Dieu nous couvre et nous défende contre tout danger. Que nous soyons à l'abri de tout mal visible et invisible. Que tout ce qui a été perdu soit rétabli au centuple. Que nos vies soient des témoignages de gloire, de faveur et de prospérité. Que les portes fermées s'ouvrent et que les chemins barrés se libèrent. Que la paix de Dieu règne dans nos cœurs et nos foyers. Que la joie du Seigneur devienne notre force quotidienne. Que notre foi soit renforcée et notre espérance renouvelée chaque matin. Que les complots de l'ennemi soient anéantis. Que la puissance de Dieu se manifeste sur nos vies. Que nous marchions toujours dans la lumière de sa parole et de sa protection. L'Éternel combattra pour vous et vous garderez le silence. Exode 14, 14. Affirmations prophétiques à répéter avec foi. Je suis protégé, fort et victorieux par la puissance de Dieu. Tout ce que l'ennemi a volé dans ma vie me sera rendu au centuple. La paix, la joie et la faveur divine m'accompagnent chaque jour. Je marche dans ma destinée avec puissance et autorité. Dieu combat pour moi et ma victoire est assurée. Merci Seigneur pour cette puissance manifestée dans nos vies aujourd'hui. Chers frères et sœurs, je vous invite à continuer cette prière chaque jour. Répétez ces affirmations, partagez cette parole et laissez votre témoignage dans les commentaires. Abonnez-vous à la chaîne et cliquez sur la cloche pour ne jamais manquer une prière qui change la vie. Que la gloire de Dieu éclaire vos jours, que sa paix inonde vos cœurs et que votre vie devienne un témoignage vivant de sa fidélité.